Дзӕуджыхъӕуы цӕуы Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерысты архайынц 205 спортсмены. Уӕлахиздзаутӕ сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты Уӕрӕсейы Олимпаг хъӕзтыты агъоммӕ ерысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Чемпионаты спортсментӕ архайынц 10 уӕзы, 5 7 килограммӕй 115-ы онг. Ныр уал ацыдысты фыццаг фембӕлдтытӕ, абон та уыдзӕн ерысты финал. Хуыздӕрты хсӕн уал сты Хъарданты Мӕхӕмӕт ӕмӕ Бӕдтиаты Артур. Соперник был довольно сильно, сильный и намного старше меня, опытный. И пришлось тяжко. Очень рад, давно этого хотел. Давно хотел заявить о себе. Много работал. Хорз барец хӕцы, уымӕн мӕ Ирыстоны дӕр бирӕ хорз ӕвзонг адӕм ис. Мӕ иннӕ регионтӕ дӕр, конечно, Дагестаны дӕр, Чечняйы дӕр, Кабардино-Балкария дӕр тынг сырӕзтысты фӕстаг ӕзты.